Morning Jack. Ndi update ya mwala uja takhala tikukamba 3i Atlas. Paja tinamalizisa kunena kuti unazungulira unali kuseri kwa dzuwa ndi unakhanga tiwabisika so maonekanso. Ndi pakati apa zinakhanga tizachita chifukwa choti ku USA kunali government shutdown ndi zinachita affect NASA yomwe yakale ili patsogolo kutenga zithunzi chani ndi chifukwa choti anachita shutdown nawonso samatulusa zithunzi anachita chete fa anthu samagwira ntchito koma munthawi yomwe iwo anakhala chete maiko ena anadumphirapo edi maiko ngati Japan, Italy ndi Chile ma telescope awo anayamba kumajambula nawonso edi ndi ma images amene atuluka kuoneka ngati kuti mwalawo uli ndi njira and the tail akuti has grown longer komanso mwalawo kuoneka kuti ukuwala no kwambiri eti komano pamene USA inakhala chete anazatutumusa anthu ndi a China apezeka kuti a China analowererapo eti anauza orbiter yawo ngati satellite chawo chomwe chikuzungulira mlengalenga chochedwa Tianwen-1 kunena kuti nawonso ayambe kujambula mwala uja ndi anakhala ngati achita take over pamene USA inakhala quiet basa ajambula zithunzi nawonso eti almost like anachita take advantage kuti awo fortunate kuti ali quiet. The Tianwen-1 ya China yajambula ango ina osati ango yomwe amajambula USA aja ndi yapezekanso kuti yaperekano picture ina a more clear picture ya 3i Atlas. Nawonso atsimikiza kuti malinga ndi mmene ikuyendera 3i Atlas izadutsa kufupiko ndi Earth pa 19 December osati pafupi poti tingayione ndi kutalibe kwambiri eti akuti pafupi koma ma miles kapena ma kilometers ndi kutali kwambiri. 3i Atlas mene yatulukiransomu ikuwala kwambiri kuwala kwake kodabwitsa eti ngakhale ma scientists ena akunenabe kuti yayi ndi mwala chabe chifukwa uli ngati ma comet ena oti amakhala kuti akuti pakati pali koma uli ndi ma characteristics ama comet. Ma comet ndi miyala ya mlengalenga koma ena akunena kuti yayi nanga antitelo ndi chani chinthu chowala chokhanga ndi njira ndi light yodabwitsa yomwe kuchokera mmenemo akuti ndi chani ndi ena akuti ndi mwala ena akunenabe kuti si mwala. Mmene atsegula government yawo wa USA anasa nawonso sanatuluse ma images iwo angonena kuti apanga press conference mawa pa 19 November 3 koloko kuti awauze anthu auze dziko lapansi kuti chenicheni ndi chani mwalawu ndi chani sana azitulusa ndi kufotokozera dziko pa nthawi imeneyo kuti chomwe akuona ndi chani ndi mwala kapena ndi shipi ndi tonse tizionera mawa lomwero tizimva mawalo imeneyo ndi update ya 3i Atlas. Zikomo kwambiri.